Geng, geng, sini, geng. Ini proses membuat serbuk kari yang pedas. Kalau senang kata, kalau boleh makan pedas punya orang, boleh tengok video ini, geng. Oh, ini semua kasih goreng. Oh, ini cili padi kasih goreng. Kasih kacau dulu. Tengok begitu, cili padi. Nampak sudah pedas. Kalau kasih goreng, lagi pedas. Tengok, kasih kacau lagi, kacau lagi, kacau lagi. Okey. Siap panas. Kita lepaskan dulu. Masuk tong. Okey, lepas ini production kedua, kita kasih masuk mesin ni, geng. Mesin dulu, kasih panas, kasih kacau dulu. Ting tong, ting tong, ting tong, ting tong, ting tong. Ini mesin. Kasih kacau sampai pedas. Kalau tak suka makan pedas punya orang, jangan tengok video ini, geng. Tengok, kita kasih bikin lagi, kacau-kacau lagi, masuk sini, masuk sana, mesin kasih kacau lagi. Tekan, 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 tekan lagi, tekan lagi. Okey, okey. Masuk air lagi. Kasih ini, kasih semua ini, kari kasih reput. Lepas ini sudah siap ini serbuk kari, geng, tengok. Mengapa kari begitu pedas? Ialah itu saja, geng, tengok. Serbuk kari sudah siap bikin, sudah boleh jual. Di sini, geng.